السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 10 بارتي 10 من سلسلة شروحات المادة ديال ليكونومي مونيتير فينونسيير ديال سوميستر 3. في هذا الفيديو هذا هو الابيزود الثاني ديال الاكسبليكاسيون ديال البارتي ديال لا كرياسيون مونيتير. دابا غادي نهضروا لكم على لا كرياسيون مونيتير ديال لي بنك centrale, les banques commerciales ou le trésor public. D'abord, la création monétaire par la banque centrale. La création de la monnaie par la banque centrale. Donc, qui veut-ce qui dit la banque centrale pour créer la monnaie? La banque centrale émet les billets de banque et les pièces de monnaie ayant cours légal sur le territoire du royaume. Donc, la banque centrale qui drine l'émission de quoi? L'émission des pièces de monnaie et les billets de banque qui circulent dans le royaume, le cas du Maroc, qui dans le bled. Donc, l'intervention de la banque centrale en matière de création de monnaie se manifeste à travers les créances sur le trésor public, les créances sur l'étranger et les créances sur l'économie. Donc, l'intervention ou la التدخل ديال la banque centrale, par exemple le cas du Maroc, le BAM, Banque du Maghreb, l'intervention ديالو التدخل ديالو في la création monétaire فاش كتبان في trois choses. كتبان في les créances sur le trésor, c'est-à-dire que الاولى les créances sur l'étranger الكا الثانيه و les créances sur l'économie. نبداو بالحاله الاولى les créances sur le trésor public. Ces créances représentent la cause principale de la création de la monnaie par la banque centrale. Les créances sur le trésor public, يعني أن la banque centrale هو اللي كيتسال التريزور بيبليك، دونك كيعطيها واحد الليكيديتي، كيعطي الليكيديتي التريزور بيبليك. دونك من كيعطي la banque centrale liquidité التريزور بيبليك، donc dans le cas la banque centrale qui crée la monnaie, donc c'est la création monétaire. Ces concours, donc ces créances représentent la cause principale de la création de la monnaie par la banque centrale. Les créances sur le trésor public, il y a la cause principale de la création de la monnaie par la banque centrale. Ces concours permettent de faire face au décalage conjoncturel entre les recettes et les dépenses publiques et de couvrir au moins en partie le déficit budgétaire. يعني في لو كا اللي كتكون l'état كتعاني من واحد déficit budgétaire, c'est-à-dire que les dépenses dépassent les recettes، يعني أن المصاريف والنفقات les charges de l'État أكثر من les recettes de l'État. donc هنا كيكون واحد décalage conjoncturel entre les recettes et les dépenses publiques، يعني كيكون واحد العزل في الميزانيه ديال الدوله. دونك في هذا لوكا هادي راه تريزور بيبليك راه ضروري خاصها باقي ليكيديتي، مازال خاصها فلوس اخرين باش تقدر انها تغطي هاد الديكالاج، هاد الفرق اللي كاين بين لي ريسيت و لي ديبونس. داكشي كتلجا لا بنك سنترال. دونك لا بنك سنترال كيعطي لا ليكيديتي لي تريزور بور فير فاس هاد لي ديبونس ديالها باش تقدر تغطي هاد العجز ديال اللي كاين في الميزانيه. دونك ملي كيعطي لا بنك سنترال هاد الليكيديتي ولا ملي كيسلف الفلوس للتريزور بيبليك للدوله، فانه كيدير لا كرياسيون مونيتير. دونك قلنا بان هاد ليد اللي كيعطي البنك سنترال التريزور هو كيساهم في لا كرياسيون مونيتير. دونك la banque centrale aide le trésor à surmonter ces difficultés. donc من كيعطي واحد المساعده ماديه اللي هي دي كونكور، اللي هي دي كريونس اللي كيعطيها البنك سنترال، كيسلف البنك سنترال الفلوس للتريزور، راه كيعاونها باش تقلب على لي ديفيكولتي فينونسيير اللي كتواجهها. دونك كيفاش كيساعد البنك سنترال التريزوري؟ en lui accordant des avances pour qu'il puisse faire face à ses problèmes de trésorerie. كيعطيها des avances، كيعطيها واحد دي زافونس، يعني كيعطيها دي فلوس باش تقلب على اش؟ على هذوك المشاكل اللي كيعاني منها التريزوري ديال التريزور بيبليك، يعني مثلا العجز في الميزانيه. دونك ما كاينش
الفلوس مثلا باش يخلصوا لي فونكسيونير ليتا باش يديروا لي ديبونس اللي كاينين بليتا. دونك البنك سنترال كيعطيونا ليكيديتي pour faire face à ces problèmes de trésorerie. Aussi, en achetant les bons que le trésor émet pour combler son déficit. La banque centrale ممكن انه يسلف تريزور بيبليك، يعطيها واحد ليدات مقابل بيان سور واحد لانتيري باش تغلب على هذوك لي ديفيكولتي فينونسيير ديالها. وممكن ان البنك سنترال يشري لي بون دو تريزور، يشري هذوك السندات ديال الخزينه، يشري لي بون دو تريزور. شرحنا لي بون دو تريزور شنو هما؟ بون دو تريزور يشريها من عند سندات الخزينه، لي بون ايمي باغ لي تريزور بيبليك يشريها من عندهم، راه كيكون مقابل واحد لانتيري بيان سور. او بوغ باش يجي هاد التريزور تغلب على دوك المشاكل الماديه ديالها. دونك لا كرياسيون مونيتير ديال لو بنك سنترال قلنا اول كا هي لي كريون سيغ لو تريزور بيبليك، يعني من كيعطي ولا من كيسلف لا بنك سنترال تريزور ولا من كيشري عندها لي بون وكيعطيها لا ليكيديتي، راه هو كيساهم في لا كرياسيون مونيتير. الكا الثانيه هي لي كريون سيغ ليترونجي. لي كريون سيغ ليترونجي elle résulte de l'achat des devises auprès des banques commerciales. Après avoir acquis les devises auprès des agents économiques, ces banques les cèdent à la banque centrale. يعني من كيشري la banque centrale les devises من les banques commerciales، donc راه كيساهم كيحقق la création monétaire. لأن في هاد les devises هذا هما باش كيدير la création monétaire. donc les créanciers l'étranger يعني من كيشري لي بنك لا بنك سنترال كيشري اشيت لي دوفيز من لي بنك كوميرسيال، دونك هنايا راه كيدير لا كرياسيون مونيتير. دونك لا كريونسيغ ليترونجي هي واحد النتيجه ديال الاشا ديال لي دوفيز بحال الدولار بحال الاورو اوبري دي بنك كوميرسيال. دونك هاد لي بنك كوميرسيال راه كيشريو الدوفيز من عند من؟ كيشريو الدوفيز من عند لي زاجون ايكونوميك وكيبيعوهم لا بنك سنترال، وديما راه كيكون واحد لا مارج دو بينيفيس. الثمن باش شرات لي بون كوميرسيال دوفيز من عند لي زاجون ايكونوميك راه ماشي هو داك الثمن اللي باعت به للبنك سنترال، يعني كيكون واحد الهامش ديال الربح. حتى البنك سنترال هذاك الدوفيز راه هو باش كيدير لا كرياسيون مونيتير. دونك هنا اكزامبل، lorsque un agent économique cède les devises contre les dirhams à sa banque، يعني واحد الاجون ايكونوميك مثلا ميناج عنده واحد دوفيز مثلا عنده واحد 1000 اورو، 1000 اورو كيمشي للبنك كوميرسيال وكيبيع لهم هاد الفلوس هذا وكيعطيو مقابل ديال الدرهم. cette dernière les cède à la banque centrale contre les dirhams. دونك الميناج كيجي عند البنك كوميرسيال كيبيع لهم الدوفيز وكيعطيو الدراهم. شنو كيدير لي بنك كوميرسيال؟ لي بنك كوميرسيال كيبيعوا هاد لي دوفيز للبنك سنترال وكيعطيوهم حتى هو المقابل ديال الدرهم. Donc la création de monnaie qui résulte entraîne une augmentation de la quantité de dirhams en circulation sans qu'il y ait une diminution des autres composants de la masse. Donc يعني من كيشري la banque centrale هاد لي دوفيز من لي بنك كوميرسيال، donc هنايا كيؤدي l'augmentation de la quantité de dirhams en circulation، كيؤدي l'augmentation ديال الدرهم اللي كتسيركيلي في ليكونومي. Donc هذه la création monétaire sans qu'il y ait une diminution des autres composants de la masse، بلا ما يكون واحد النقصان في les composants de la masse monétaire. Après qu'il les créances sur l'économie. Les créances sur l'économie. Donc هذه le troisième cas باش كيدير la banque centrale la création monétaire. شفنا la créance sur le trésor public, la créance sur l'étranger, d'abord la créance sur l'économie. Elle se compose des crédits accordés aux banques commerciales. Le rôle de la Banque centrale étant de refinancer ces banques à travers l'acquisition des effets de commerce. Cette opération de réescompte a été remise en cause car le refinancement des banques est effectué directement sur le marché monétaire. Donc, شنو كنعنو بأن la création monétaire de la Banque centrale كتم بلي كريون sur l'économie. دونك هنايا كنعرفوا بان لا بنك سنترال راه كيعطي دي كريدي لي بنك كوميرسيال، كيعطيهم لي كريدي. دونك
Une fois la banque centrale qui a les crédits, les banques commerciales, on a yara qui dit la création monétaire. Une fois qu'il y a la banque centrale des crédits aux banques commerciales, donc on a qui dit la création monétaire. Donc, le rôle de la banque centrale, c'est refinancer les banques commerciales. يمول les banques commerciales عن طريق les crédits اللي كيعطيهم عن طريق الكريدي مثلا عن طريق l'acquisition des effets de commerce. كنعرفوا ان les effets de commerce واحد l'entreprise كتبيع les effets de commerce à la banque. هاد l'opération كتسمى l'escompte. l'escompte كتكون بين le client et les banques commerciales. Donc هاد les banques commerciales هاد l'effet de commerce qui بيعوه la banque centrale. Donc ce كتسمى هاد l'opération كتسمى le riescompte. le riescompte كتبيعوه ليه مقابل انه كيعطيهم لا liquidité. Donc هاد l'opération راه هي l'opération اللي كتأدي la création sur l'économie. Donc هذا هو الدور ديال la banque centrale في la création monétaire. اما كيدير la création monétaire à partir les créances sur le trésor public, ou là à partir les créances sur l'étranger, ou là à partir les créances sur l'économie. D'abord, je vois la création monétaire par les banques commerciales. Qui fait ce qu'ils les banques commerciales pour créer la monnaie. À la base, même de ce processus de création monétaire, se trouve un agent économique, en particulier une entreprise qui souhaite acquérir un bien, une voiture, une maison, une machine, ou financer un surcroît de dépenses sans avoir les ressources financières correspondantes. يعني أي agent économique سواء كان ménage ولا كان entreprise ضروري هو كيبغي يشري des équipements, qui brûlent les voitures, les maisons, les machines, etc. Ou qui brûlent financer les dépenses d'yalo. Ou le problème qui واجهه ou le problème des ressources financières, mais qui niche. Donc, شنو كيكون السبب ديالو؟ Donc, هو كيلجأ les banques commerciales باش يعطوه les crédits. En l'absence de crédit, il ما كانوش les crédits. Cet agent ne pourrait pas réaliser immédiatement son projet et devrait attendre de disposer des ressources nécessaires pour le faire. Ce qui, dans certains cas, pourrait prendre des années, voire ne jamais se réaliser, par exemple acheter une maison pour un particulier. يعني في l'absence ديال les crédits, il ما كانش crédit, هاد l'agent économique soit entreprise ou la ménage, اللي بغى يشري مثلا une voiture ولا واحد l'équipement ولا واحد la machine اللي بيدير واحد le projet, راه ما يقدرش يديروا بلا كريدي بونكي. علاش؟ لان لي ريسورس فينانسيير ديالو هو غير كافي باش يدير هذا البروجي هذا ولا يدير هاد الديبونس هذا. دونك حتى الا بغى يديروا من لي ريسورس ديالو خصو يتسنى شحال، من عام، نجمع شويه بشويه با يلاه نديرو. دونك الكريدي هو كيساعدو باش يدير هذا البروجي ايميدياتمون ولا يشري هذه الحاجه ايميدياتمون. toutefois grâce au crédit qu'elles accordent à leurs clients, les banques commerciales vont permettre à une grande partie de ces projets de se matérialiser. Donc, بالفضل ديال les crédits اللي كيعطيو les banques commerciales les clients ديالهم، هاد les projets اللي بغا يديروا هاد les agents économiques، مثلا واحد السيد بغا يشري طوموبيل، واحد l'entreprise بغا دير واحد الانفستيسمون، راه كيكونوا فغي يعني كيتحققوا عن طريق لي كريدي اللي كيعطوا لي بنك. Les banques commerciales jouent un rôle de prestataire de services financiers pour les particuliers et les entreprises qui les situent au cours de financement de l'économie et en font un acteur majeur de celui-ci. يعني أن les banques commerciales كيلعبوا واحد الدور كبير باش يفينونسي هاد لي بروجي ديال هاد لي زاجون ايكونوميك، باش يساعدوهم باش يديروا هاد لي زانفيستيسمون ديالهم. دونك هاد الشيء اللي هاد لو رول اللي كيلعب لي بنك كوميرسيال راه كيساعد في التموين ديال الاقتصاد، ودونك لو رولونسمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك. دونك
دابا كهضرنا على لي كريدي لي كريدي. دونك بور فينانسي واحد الشخص ليكونومي ولا لي زاجون ايكونوميك اللي محتاج للفينانسمون، اجون ا بوزوان دو فينانسمون كيلجا لي بانك كوميرسيال باش يفينانسي لي انفستيسمون ديالو عن طريق الكريدي. دونك لي بانك كوميرسيال تعطوا لي كريدي لي كليون ديالهم لي زاجون اللي هما بوزوان دو فينانسمون. دونك هنا كاين دو فاسون دوكتروا لي كريدي، كاين جوج طرق باش كيعطوا لي كريدي لي بانك كوميرسيال لي كليون ديالهم. Il y a cependant deux façons pour les banques commerciales d'octroyer des crédits à leurs clients. Soit utiliser les dépôts existants, يعني هادوك les dépôts اللي كاينين استعملوهم. Utiliser les dépôts existants. كيفاش utiliser les dépôts existants? La première consiste à utiliser les dépôts de leur clientèle qui sont non employés. يعني كيستعملوا les dépôts ديال leur clientèle qui ne sont non employés. يعني واحد الشخص عنده واحد الكونت بونكير، عنده واحد ديبو، سواء ديبو ا تيرم ولا ديبو ا في ولا اكسيتيرا، عنده واحد الابارن. هاد لي ديبو هادو منهم كيعطيو لي كريدي. دونك utiliser les dépôts existants. Ce faisant, les banques transfèrent des ressources en provenance d'agents en capacité d'épargne vers des agents ayant des besoins de financement. يعني هادوك les agents à capacité de financement يعني عندهم l'épargne، عندهم واحد ديبو دايرين كونت بونكير حاطين فلوسهم في البنكة. دوك هادوك لي ديبو ديال هادوك الاشخاص ديك لاجون اللي عندهم كاباسيتي ديبارن هما اللي كيعطوهم les agents à besoin de financement. Comme les dépôts de leurs clients sont généralement liquides à court terme et que les prêts qu'ils accordent sont appelés long terme. لأن هادوك les dépôts ديال leurs clients sont généralement liquides à court terme، كيكونوا liquides à court terme. Par contre أن هادوك les prix اللي كيعطوا هادوك les crédits اللي كيعطوا les agents الآخرين كيكونوا long terme. Donc les banques pratiquent la transformation d'une épargne liquide préexistante en financement plus adapté aux besoins de l'économie. Donc, dans les banques commerciales, nous pouvons utiliser les dépôts existants. Et nous avons les épargnes liquides, l'épargne liquide اللي عندهم فلوس اللي عندهم في البنكة هما اللي كيستعملوهم باش يفينونسي واحد لاجون عنده اللي هو بزوان دو فينونسي. يعني كيجي واحد الشخص كيطلب كريدي من لا بنك، دونك لا بنك كتعطيه دوك الفلوس ديال واحد الشخص اخر، واحد ليبارن ديال واحد الشخص اخر. Ce processus est résumé par l'adage les dépôts font les crédits. Les dépôts font les crédits. يعني هادوك les dépôts préexistants ديال les agents à capacité de financement، les agents اللي دايرين l'épargne هما اللي كتعطي بهم les banques commerciales les crédits les agents à besoin de financement. هما les dépôts font les crédits. Toutefois, il s'agit ici d'un simple transfert d'une catégorie d'agents vers une autre. Et il n'y a pas donc de création monétaire. Donc, dans le cas, les dépôts font les crédits, يعني هذوك les crédits les octroyés par les banques, les banques, les agents à besoin de financement, qui attendent les dépôts préexistants. كيشدو غير دوك لي ديبو ديال واحد الشخص اخر كيعطوه منه الكريدي. دونك هنا ما كتكونش لا كرياسيون مونيتير، في هذا لو كا ما كتكونش لا كرياسيون مونيتير. دونك دابا نشوفوا كيفاش لو كا اللي كيكون فيها لا كرياسيون مونيتير بالنسبه لي بانك كوميرسيال. La seconde façon pour les banques commerciales d'octroyer les crédits à leurs clients consiste justement à créer de la monnaie. الطريقة الأخرى يعني ماشي من لي ديبو بري اكزيستون، ماشي لي ديبو في لي كريدي، دابا بالعكس لي كريدي فون لي ديبو. لا سكوند فاسون دو كرويي لي كريدي ا لور كليون هي اللي كيتحقق بها لا كرياسيون مونيتير، هي باش كيديروا لي بون كوميرسيال لا كرياسيون مونيتير. C'est-à-dire effectuer un prêt sans avoir les montants correspondants en ressources. يعني كتعطي واحد الكريدي واحد الشخص ولكن بلا ما يكون عندها هذاك لو مونطون
دي ريسورس بلا ما يكون عندها مثلا كتعطي واحد الكريدي واحد الشخص 200,000 درهم، هي راه ماشي كتمشي لواحد الديبو ديال واحد الشخص اخر وكتعطي 100,000 درهم، كتستعمل واحد لو بري ولكن سون ريسورس كوريسبوندون. بور سو فير كيفاش هنايا لي بون كوميرسيال vont créditer le compte courant de leurs clients des montants de prix accordés. يعني كيمشيو للكونت ديال الكليون ديالهم، كليون بغا واحد الكريدي بونكير، واحد الكريدي كيعطوه كريدي، دونك هما كيمشيو للكونت ديال هاد الكليون هذا، الكونت دو كليون كيعطوه لو بري اكوردي، دونك الكونت دو كليون كيتكريديتا بهاد لي ديت، بهاد لي ديت كيتكريديتا بهاد لي ديت. راه ديجا شفنا هذا شرحتو لكم، ها هو هذا. دونك لو كونت ديال l'entreprise ديال الكليون كيتكريديتا، دونك كنديرو في الباسيف. Donc, les banques commerciales vont créditer le compte courant de leurs clients des montants de prix accordés. Donc, le compte داك المبلغ اللي عطاو لي كليون ديالهم، داك المبلغ اللي عطاو لي كليون اللي بغا كونت بغا كريدي، دونك راه ها هو تيتكريديتا pour la banque، donc dépôt de l'entreprise. Ok, débita pour l'entreprise. ها هو هنايا les dettes envers la banque، يعني داكشي كيتسال السيد. Donc هنايا créance sur l'entreprise. Donc la banque commerciale vont créditer le compte courant de leurs clients des montants des prix accordés. Donc كيمشيو الكونت ديال هذاك الكليون ديالهم كيكتبوا هذاك الكريدي ان كنتسالوا هذا المبلغ هذا بري اكوردي. هنا par un simple jeu d'écriture ils vont ainsi créer de la monnaie. Donc هنايا ملي كيكريديتيو لو كونت كورون ديال الكليون، لا بانك كيتكريديتي لو كونت courant des clients par le montant les عطاو ليه الكريدي le prix accordé. Donc هذه la création monétaire. Dans ce cas les crédits font les dépôts. ها هما les crédits font les dépôts. نرجعوا لهذاك الاول، ها هو les dépôts font les crédits. Donc ها هو هذا الكريدي اللي عطات لا بنك شنو هو؟ ها هو لي ديبو. طيب بالنسبه لهذا الشخص هذا هذا الكريدي اللي تسلف من لا بنك راه ديبو بالنسبه ليه هو. دونك لي ديبو هنا لي كريدي فون لي ديبو، يعني هذاك لي كريدي هو الديبو، هو هذا الديبو هذا، يعني لي كريدي فون لي ديبو، يعني هذوك الفلوس اللي عطينا داك الشخص راه درناهم في لي ديبو ديالو، درناهم في لو كونت ديالو، في الكونت كورون ديالو، كريديتيناه في الكونت كورون ديالو. مثلا جا واحد الشخص سلفناه 20,000 درهم ولكن بلا ما استعملنا لي ديبو بري اكزيستون، هنا غير من لي ريسورس. دونك اش كيدير لو بون؟ كيدير سامبل اكريتير، كيمشي للكونت ديال داك الشخص كيدير فيه ان لا بونك كيتسالو هذاك المبلغ. دونك هنا هذاك لي كريدي فون لي ديبو، يعني دوك الفلوس تحطوا في لو كونت ديالو ولكن كريديتور. دون سو كا لي كريدي فون لي ديبو puisque le montant des crédits octroyés vient alimenter le compte courant des clients de la banque commerciale. يعني ان هذوك الكريدي فون لي ديبو، يعني ذاك المبلغ الكريدي اللي عطات لا بانك كوميرسيال لهذا الكليون هو اليمونتا لو كونت كليون ديال الزميل. دونك لو كونت ديال هذا الشخص تزاد باش تزاد بهذاك لي كريدي اللي عطاتو لي بانك كوميرسيال. دونك لي كريدي فون لي ديبو، من هذاك الكريدي اللي عطينا هذاك الشخص هو باش زاد ديبو ديالو، باش زاد لو كونت ديالو. دونك سي غراس ا سو بروسيسوس que le stock de monnaie en circulation croît en liaison avec le besoin de monnaie en système économique. Donc كيفاش les banques commerciales qui créent la monnaie. Les banques commerciales qui créent la monnaie à partir de le terme les crédits font les dépôts. Les crédits font les dépôts. Donc, les banques commerciales qui diront la création monétaire. D'abord, je vois آخر حاجة في la création monétaire. On voit la création monétaire par le trésor public. Le trésor public est la personnification financière de l'État. Donc, le trésor public هو البيرسونيفيكاسيون فينانسيير دو ليتا، هو داك الشخصيه الماليه للدوله. دونك الصفه الماليه ديال الدوله، البنكه ديال الدوله هي التريزور بيبليك. التريزور بيبليك هي الصفه الماليه ديال الدوله. Sa mission principale est d'assurer la couverture quotidienne des dépenses de public. الدور ديالها، الدور ديال التريزور بيبليك هو انها دير هذاك
les dépenses publiques, les dépenses publiques quotidiennes ديال l'État. هي كدير دوك المصاريف ديال l'État. دونك l'État كدير المصاريف ديالها عن طريق le trésor public. Aussi كدير de collecter les recettes et d'exécuter les lois de finances. Donc le trésor public كتجمع les recettes de l'État. Donc les recettes de l'État فين كيدخلوا؟ دوك les impôts داكشي اللي كتشدوا les recettes ديالها كيدخلوا في le trésor public. وكدير les dépenses de l'État et d'exécuter les lois de finances. Donc le trésor public peut rencontrer deux types de difficultés. Le trésor public ممكن تواجه جوج ديال difficultés. Des difficultés conjoncturelles dues à un décalage entre les recettes et les dépenses. يعني كدير عن طريق واحد difficulté، يعني كيكون عندها واحد décalage entre les recettes et les dépenses، كيكون عندها واحد déficit. Les dépenses كتر من les recettes، دونك ما تتلقاش باش تفينونسي les dépenses ديالها. Les difficultés structurelles lorsque il s'agit d'un déficit budgétaire. Ce déficit explique par le fait que les recettes de l'État sont inférieures aux dépenses de l'État. يعني هنايا كيكون أن هذوك les recettes كتكون أقل من les dépenses. Donc هنا كيكون عندنا واحد المشكل في les déficits budgétaires. Donc la création monétaire ديال التريزور بيبليك كتبان من هذاك باز اكزومبل هذوك لي تريزور بيبليك كيبيعوا لي بون دو تريزور لي بنك سنترال. مي كيبيعوا لي بنك دو تريزور البنك سنترال هنا راه كتساهم في لا كرياسيون مونيتير. دونك هنا كتساهم لي تريزور بيبليك في لا كرياسيون مونيتير. نتمنى انكم فهمتوا هذه اكسبليكاسيون هذه ان شاء الله. هنا باقي واحد البارتي نسيت ما شرحتها لكم. هي هنا on lui accordant des avances cas exceptionnel، يعني ملي كيعطي لي زافونس cas exceptionnel يعني هذوك بحال لي بون. On peut parler de création monétaire que lorsque les trésors publics utilisent des liquidités pour régler les dépenses. يعني الحالة الأولى en achetant les bons que les trésors publics émis pour combler son déficit. يعني هذا ملي كتشري لي بون ولا ملي كتبيع لي بون راه كتساهم في لا كرياسيون مونيتير، لأن عن طريق هاد لي بون اللي كتبيع كتكومبلي الديفيسيت ديالها. و اوسي من كتاكوردي دي زافونس، ولكن كتكون هاد الكا اكسبسيونيل ملي كيعطيو هاد لي تريزور بوبليك دي زافونس. دونك هنايا كتساهم في لا كرياسيون مونيتير. دابا نكون ساليت هاد البارتي ديال الكرياسيون مونيتير، هاد ايبيزود 2. ان شاء الله في الفيديو المقبل ايبيزود 3 غنشرح لكم لو ملتيبليكاتور دو كريدي، يعني كيفاش هادوك لي بنك كوميرسيال كي ساهموا في لا كرياسيون مونيتير. غنشوفوا داكشي محسوب ملتيبليكاتور دو كريدي، وغنهضر لكم على لي ليميت دو لا كرياسيون مونيتير. كان معكم الاستاذ كريم إكرامي، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.